Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ich würde schon mal ein bisschen anfangen, meine Garage übernehmen, weißt du, was ich meine? Das wird nicht so einfach, mein Freund. Wir werden sie nicht kampflos aufgeben. Das ist doch gut, Hermano. Ja, Also gut. also gut. In dem Fall, äh? Ja, in dem Fall, man sieht Das sind ja, wo ja. die Türen ist. Ja, Mann. Ihr wollt unsere Garage? Ihr wollt unsere Garage? Hey, Paco, was schnurst du für einen Scheissdreck? Knallen. Espanol. Hey, aber das sprechen wir hier nicht in der Schweiz. Aber gib Bescheid, was hat. Irgendetwas. 5, 7. 5, 7, 7, 7, 5, 5, 7. 7, 5. Alle. Let's go. Schon etwas gegen mein Berndeutsch. Nein. Nein. Hure Saupicker, du. Nein, ist alles okay. Alles gut. Oh Marco, zeig, was du kannst, Marco. Hui! Arriba! Komm, Marco. Das wie im Kartell Mexiko machen wir immer so, wenn wir jemand den Kopf abgeschnitten haben. Hey, Dann das lassen du. wir ein bisschen Musik laufen und tanzen im Kreis. Ist das der Dia de la Muerte, du? Komm on, Marco. Me gustas, me gustas. Du machst das richtig gut, Marco. Puta madre, du machst das verdammt gut, Marco. Warst du schon mal in Mexiko? Sí, señor. Marco, was weißt du über Kokain? Ja, yeah, nicht hure viel. Willst du ein bisschen Geld verdienen, Marco? Ja, wieso nicht, oder? Ich habe dir ein paar, sagen wir, paar Köttchen, Päckchen, Grützchen, ein Päckchen für sie, hattest du gesagt. Ein Päckchen für die Post, Und du oder musst was? nur dieses Paket ausliefern an einem Typ, der wartet auf der anderen Seite der Stadt. Der wartet noch circa eine Stunde oder so. Und du musst nur das Paket ausliefern. Marco, würdest du das für mich machen? Für einen alten Ja, wieso nicht, oder? Freund? Das ist super. Und dann kommst du direkt mit dem Geld hierher, okay? Okay. Und dann gebe ich dir noch ein Stück Käse oder so, was dir in der Schweiz auch immer ist. Ja, ein bisschen Käse hätte ich schon gerne, ja. Das machen wir, okay? Marco, wir gucken die Details später an, okay? Marco? Und ein bisschen Milch. Okay. Ja, ein bisschen Milch. Und jetzt alle zusammen tanzen. Arriba. Ja, du bist mir auch noch ein bisschen Milch und Anke, Gotti, du, hä? Oh, der Didi hat kranke Steps, Mann. Voll, Mann. Oh shit. Didi, Mann. Oh Gar nicht gewusst, shit, dass du Alter. tanzen kannst. Ja, gelernt, Mann. Salsa, Homie. Oh shit, what a Free. drip, bro. Brutal. Hey man, who are you? I'm Master P. Have you some weed? I have to go to the barber. Can you take me to the barber? Bro, take your feet and go out. Who say that? Ja, ich hab eins, komm. I say that. Did you have some problem, man? So you wanna fight, huh? You wanna fight? Come on. You wanna fight? Come on. Bro, you're not in the right position to talk shit like that. Ja, aber steht bei diesen 84er Giggeln, oder was? Genau, das sagst du immer. Hola, Oros Buchuchu. Giggle. Ora, Ora, Spotuchuchu. Ja, sie verstehen das schon. Perfekt, perfekt. Ich kann nicht mehr. Der Das habe ich Marco, gedacht, von meinem Kollegen habe ich das genommen, das Telefon, weißt hast du geklaut? du? Ja, ich habe es ihm geschnauzt für einen Tag, ich gebe ihm es dann morgen wieder zurück. Eigentlich habe ich noch so ein Nokia, weißt du? So eins, wo man noch Nägel einschlagen kann. Und das ist mein Kollege da. Das ist der Hänsel. Hey, Zusammen. Hansel. Hans Hey, Hänsel. Hey, Hansel. Jetzt kannst du deine Begrüßung You're wieder mal handsome, üben. bro. Wir kennen uns eigentlich schon seit dem Kindergarten, ich und der Hänsel. Ja, dann teste doch gerade so mal deine geht das schon Begrüßung, nicht, die du gelernt hast. Ja, wir streiten jetzt da nicht, wer der schöner ist, oder? Sind sie zusammen Nein. Kühe melken? Ja, so weißt du, was man nicht alles so macht über die Jahre. Ah, Teste gerade mal die neue Begrüßung, die du gelernt hast, bitte. Beim Hans. Ja. Hola Hans, Orus Potochochu. Aber noch. Muss ich ihm das Gleiche sagen? Nein, muss ich ihm sagen, Ananas Sikkim. Ananas Sikkim, ja. Ananas Ikim. Ja, das heißt, ich wünsche dir eine saftige Ananas.